E' un cazzo di calamaro Vai annusa No questo è improponibile Questo è la stessa roba che abbiamo annusato fino adesso Cagata da qualcuno C'ha bisogno del tetto Aspetta aspetta che Piano! Non si agiti lei Ah sono da buttare Gini da fuoco ai pantaloni Dato che penso che sia un'arma biologica Lià Lià Io prendo questo e lei prende questo Il resto lo mangia dai Ehm Buon appetito Cin cin Dai dai tel via No No Io sto resistendo Perché non ho il cestino quindi Sputa Che puttana sei ma schifo Pikachu Questa è tipo la roba da mettere sul riso Te la puoi anche mangiare così Eccolo la Oh Che carino No abbiamo andato a chiamare lo studio Jack No lo so Pronti Lo metto qui Che pesce Che pesce qualcosa Riguardo a let's go Pikachu Let's go Iridati Che cazzo tutto sa di culo di pesce E' il destino Ecco no questo è cibo per pesce Aspettami Lo so che hai fretta di mangiarti Oh lui ha già mangiato Eh vabbè che scatole E allora Ma che cazzo hai preso Ma non ti conveniva Nooo Non ti conveniva Ma non mettetelo nel fotografico Ma non mettetelo da nessuna parte Porca troia Gimmi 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 FANTAM Cioè è proprio E' proprio FANTAM Però Indovina cosa c'ha No non dimmi che sono Di nuovo le pesche salate Sembra però No sono licci Non so se presenti i licci Ah i licci E poi però Che cazzo lo vedi il licci qua Non lo so Non lo so C'è anche un'altra cosa Del sale Bravissimo Cosa Allora perché cazzo Loro nelle cose dolci Ci mettono il sale Nelle cose salate ci mettono il dolce Non lo so Che problemi hanno Cioè se devi signorla È dato che dico A te piace A Light piacciono Sti E' arrivato in faccia E' un bomba Fa sentire Fa sentire Una musa Una merda Si Sa di culo Ma no Sa di licci più o meno Ci sta Ci può stare Lascia a guardare la bocca Dai ci sta Non te la sciacqua la bocca Ma ancora i polipetti di nero Basta Altri poli Ma promettevano così tanti i polipetti Ma fa schifo al cazzo Non lo sapevo Non lo sapevo Sa di merda come prima E vai E vai L'ho già mangiato Sono la stessa cosa ma con forme differenti Sembrano le coca coline ma non ti Non dobbiamo aspettarci quel sapore lì Questi non sa di niente Questi non sa di niente Questi non sa di niente Ma sa di schifo Ma son buoni No aspetta Ma vaffanculo son buoni ma mangiateli a casa tua Va cagà mettili via Va bene Allora E' vero da casa Questa non so che cosa sia ma spero sia l'ultima E' Dolorosa E' pelle di pesce E' pelle di pe Pelle di pesce Perchè cazzo uno dovrebbe mangiarsi la pelle del pesce Pelle di pesce La pelle di pesce La pelle di pesce deve mangiare i pesci che poi ti mangi E' ma qualcuno ha avuto un'idea di mangiarsi la pelle di pesce Oh no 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 Cosa Sembra il divano di prima Parlando di cose serie Tutto dunfiato raga Tutto dunfiato Allora no due Facciamo due Io voglio morire Vuoi morire? Dai due Lei muoia Anche te dai Ma perchè devo morire anche io se vuoi morire te scusi Sono caramelle gommose guarda Le ho toccati con i denti non con la lingua Mangia Mangia Mi butta dentro E' quel stronzo Ma è sempre un po' di giovani Jack Mmmmm C'è quella guarda Oh Shaq Adesso lo butti giù Un puglio sui denti Guarda Jack non ce l'ha Ma io mi chiedo Che papille gustative ci hanno? Di Giappone Quelli di là C'erano già due tre cose Ma perchè sembra che gliele abbiano bruciate con un ferro rovente Perchè Io non gliele hanno fatte E' fortissima sta roba Salatissima dolcissima Put Sia salata che dolce tantissimo Si Si E' il momento Mi son pure beccato una spina Cazzo Madonna E ci hanno anche lasciato le spine sti figli Ehm Si Giapponesi Via mia Waaaa Questa tipo di gelatina qua Qualsiasi cosa sia Si chiama warabi mochi E' un Ed è fatto con il riso E' una gelatina di riso Che si mangia con una polverina Che in questo caso E' al tè verde Aiaiaiai Dai Tutto dunque sorso Jack Non so Effettivamente Jack veloce ti cade Ti cade Ma è buono dai No A Jack non gli è piaciuto Diciamo che Diciamo che Parti E' la polvere che è difficile No ma sei stronzo questo puoi da lavare No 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 Non cambia un cazzo Mannaggia Dammi che Dicenire Ultimo sforzo No Tutta No No Va bene A parte il sforzo bisognerà leccarlo Tocciarlo e rileccarlo A occhio E' buona E' buona Che cazzo Avete mai assaggiato i lecca lecca di con dentro il Chevingham? Sa di quella roba lì? No serio Te lo giuro Te lo giuro sa di quella roba Si si sa di quello Sa di Chevingham quella polvere Ti giuro che Sa di Chevingham E' vero Sa di Chevingham Questi due li registriamo a parte ragazzi Quindi Detto questo ragazzi Con l'ombrello Con il pesto di ombrello salvataggio di luca comics che non sa nessuno perchè è un segreto a nicetos Ci vediamo ad un prossimo episodio Grazie per aver guardato Grazie a fra per averci portato le robe Le cosa da dire Ah niente Non vedo l'ora di portarti altra roba da mangiare Jack Con permesso vado a vomitare Ci vediamo nel prossimo episodio Ciao ragazzi EEEEEEEE Ciao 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 Grazie a tutti.